Baabu 350 ka Riyaadu Saalihiin, darsu 1. Tahrimu, fii harmugol, ash-shafa'atu, tefangol goɗɗo, intervenangol goɗɗo, fil huduudi, e hiddiji ɗi. Hiddi, o waɗi bakkaatu waɗɗo hiddi, hiddi on no ñinneede hoore makko, ara jeejanaama ɗum. On harmi haray ko wonɗaa waɗde kon. Qaala Allahu ta'ala, "Az-zaniyatu waz-zani," zinoowo debbo e zinoowo gorko, "fajlidu," beebinee, "kulla waahidin," gooto kala e maɓɓe, "minhuma," e maɓɓe, "mi'ata jaldatin," paatawal 100. Ɗum ko si oya jommbaali, oya jommbaaka. Si naa ɗum, hiɗen anndi ko rajumugol. Wo kadi o watti yeeso ɗon, "Wala ta'khudhukum," wota nanngon, "bihima," maɓɓe, "ra'fatun," yurmeende, "fi dinillahi, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Wa an Aishata radiyallahu anha, anna Qurayshan, wonde no Quraysh, ahammahu, himmirno ɓe, ɓe eɓɓuno, sha'anul mar'ati, fii fiyaake sonnaajo al-makhzumiyata, allati on saraqat wujjunooɗo. Fa qaalu ɓen, "Man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko hombo yewtanta en Nelaaɗo fii oo sonnaajo, hara Nelaaɗo taƴaali junngo makko ngon?" Fa qaalu ɓen, "Wa man yajtaru alay, ko hombo suusi tuggoyde Nelaaɗo mum, illa Usamata bun Zayd, so wonaa Usama ɓiɗɗo Zayd, hibbu Rasulillahi, giɗo Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam. Ko oo ɗoo si suusay." Ko raɓɓiɗi kon, ɓe ƴuyni on ɗon, ɓe convaincu on ɗon, ɓe yamiri on ɗon, yo yahu o haɗana ɓe e konngol maɓɓe ɓe fow. Fa kallamahu Usama. Hey! Usama ari yewti ɗum Nelaaɗo. Fa qala Rasul sallam, Nelaaɗo maaki, "A tashfa'u, e a tefay, e a jeejay, fi haddin, fi hiddi min hududillahi ta'ala, fi hiddiiji Allah?" Hi? Usama. Summa qama, refti ɓe dari, faktataba, ɓe kutubi. Summa qala, refti ɓe maaki, "Innama ahlaka, annde ko halki alladina ɓen qablakum, aditiiɓe on, annahum, kamɓe, kanu, ɓe laatike, ida saraqa, si wujji, fihim, hakkunde maɓɓe, asharifu, tedduɗo, tarakuhu, ɓe tertoo mo, ɓe taƴataa mo junngo ngo. Wa in saraqa, si wujji, fihim, hakkunde maɓɓe, adda'ifu, lowɗo mo maraa sabu, maraa sabaabe, aqamu alayhi al-hidda." Ɓe ñinna hidde on hoore makko. Wa aymullahi, mi woondiri Allah, law anna Fatimata binta Muhammadin, si tawi Fatima mo an, o ɓuuruɗo darii ɗo, saraqat, si tawi o wujji, la qata'tu yadaha, anndi tawi nde ñande ko neene Fatima tun, Nelaaɗo mari ɓiɗɗo, ɓeya fof maayi. Wo hara ko Fatima an, o ɓiɗɗo an bajjo, mi wujji, mi taƴay junngo makko ngo. On ɗon le ko ɓiɗɗo annabaajo Allah on non, muttafaqun alayh. Ɓeyngu kadi sahaabaajo. Wa fii riwaayatin, naade e fillaye, fatalawwana wajhu Rasuuli sallam. De sa yeeso Nelaaɗo ngon sansi, ngo waɗi couleur goo. Fa qaala, ɓe maaki, "Atashfa'u, e a tefana fii hiddin, fii hiddi min hududillahi?" Hi? Qaala Usaama, Usaama inni, mi accanan Nelaaɗo, mi wattata, "Istaghfir li ya Rasulallah, torano lan Allah yaafuya." Qaala, maaki, summa amara. Refti ɓe yamiri bi tilkal mar'ati, on sonnaajo adda, fa quti'at yaduha, junngo makko ngon taƴa. Enen kadi, ko ɗum sikkuɗen si président wujji budget l'État on, ma ministre, ma secrétaire, ma ɓiɗɗo ɓee ɗoo, si wujji budget l'État, o nanngaama, o ñaawaama ka justice, o condamnaama. Ko ɗum sikkuɗen. Hara hedditiiɓe ɓen heɓataa ka reeno, kono kala mo maraa sabu, maraa sabaabu, si nanngidaama e bone, justice a taway no woodi. Ñaawugol e kondanugol. Kala marɗo sabu, ɗon a taway justice alaa. Kono leydi ndi yaarata yeeso. Watten yiili, watten yiili. Wallahu a'la wa a'lam.